Kapitan Barış Kewipense, li kebirkeya navnetewiya kickboxingde, Şelata Zerin bir destwe ve ani Kapitan Barış Kure Arif Kewipens, endame Hizba Demokrat, u endame yekitiya lawen Demokrata Rojilate Kurdistane, Kapitane Tima Verzişiya Akademika Kickboxing, li kebirkeya navnetewiya ve verzişe li bajare hevler, payteksta Hermema Kurdistane de pileya yeken bir destwe ani u Şelata Zerin vergirt. Kapitan Barış Bigote Kurdistan Medye, pişti heyamek durketin ji verzişe, min bir yarda ku çarekedin ve gerim ubi avayeki profesyonel verzişa kickboxinge berdevam bikin. Hervisa nav biri got, li finalede hevrikemin verzişvaneki İrani ye bi nave eliriza bu, ku demazaniye ez endame hizba demokratim, ji kebirke paşveke şaye u şikesta sue vajokir. Kapitan Barış, li ahaftinen suede tasili kadru peşmergeyn hizba demokrat kir, ugot ku ev piştevanu alikaremin bune ku ez bi ve heviye serkeftine mezintir bone tevahwe bi dest binim. Navbiri li dema vergirtina Şelata Zerinde veneya Doktor Kasimlo u alaya Kurdistane hilgirt, u bi ve sedeme ji şanda verzişi u daveriya rejime, yarigeh bi ji hiştin.